Ilulissani sapaatip akunnera kingulleq annertuumik ajunaarnersuartoqartittuusaarlugu sungiusartoqarpoq. Timmisartoq Ilulissaniit aallarsimatsiaannarluni teknikkikkut ajornartorsiuteqalerpoq. Pisoq malinnaaffigaarput, assit nammineq oqaluttuassapput. Ilulissat Airfield, Greenland 533, exercise, exercise. Mayday, mayday, mayday. We lost one engine to explosion on starboard side. We seem to have a hole in the cabin. We have troubles with our controls, and we'll come in, try landing with one engine for 07. Hvordan tager du ud af ringen? Og intern. Ja. Det er sjovt nok. Kiorteqartariaqaratta ajutoornikuumarput nammineq pisinnaasut. Kattornaarnguup aalajangersuerpatsit. Takunnakaatsuatsigit. Ja. Alarnera iluappa? Ilulissani politiit ittuat Sebastian Bech aperaarput qanoq sungiusarneq ingerlasimanersoq. Jamen, jeg synes egentlig, at det gik rigtig fint. Vi fik prøvet nogle ting i, hvad skal man sige, i byens beredskab. Vi fik samarbejdet med sundhedsvæsenet og med beredskabet, med brandvæsenet og med lufthavnens brandvæsen. Isumaqarpunga ajunngitsumik ingerlasoq. Sillimaniarnermut tunngasut misileqarpagut. Suleqatigaagullu napparsimaveqarfik, sillimaniarnermut aqutsisoqarfik, qatserisartut mittarfiullu qatserisartui. Ajunngilluinnartumik ingerlanneqarpoq. Tupinnanngitsumik aaqqitassaqaaluppoq. Tassalu tamakkua ersersinniarlugit sungiusarneq ingerlapparput. Ajunngilluinnarpoq. Vi fik reddet dem, der skulle reddes, så vi fik standset ulykken, så det var rigtig godt. Annaanneqartussat annaappagut ajutoornerlu unitsillugu ajunngilluinnarpoq. Jeg synes faktisk, vi har et rigtig godt beredskab. Jeg synes både, at brandvæsenet, sundhedsvæsenet og politiet og lufthavnsvæsenet har et rigtig godt beredskab. Ajunngilluinnartumik sillimaniarneq pillugu inissisimavugut. Politiit, qatserisartut, napparsimaveqarfik mittarfeqarfillu sillimaniarnikkut toqqissisimanartumik inissisimapput. Der er jo altid forbedringspunkter. Der er altid det her med, hvordan kan samarbejdet blive bedre og sådan nogle ting. Men det er det, vi arbejder på. Det arbejder vi faktisk på kontinuerligt. Og Aaqqitassaqartuaannarpoq, soorlu suleqatigiinneq qanoq pitsaanerusinnaava, tassaappullu tamakkua pitsanngorsagassat sulissutigiuagassagut. Ataavartumillu pitsanngorsarniarlugit sulissutigiuarpagut. Sungiusarneq pitsaalluinnarpoq, eqqumaffigisassanik takutitsivoq. Illoqarfimmi suliffeqarfiit tamarmik tapersersuipput tamannalu nuannerpoq. Suliffeqarfiillu ikiuussimasut manna iluatsillugu qujaffigerusuppakka. Politiet vidste det heller ikke. Vi har en ansat her på politistationen, som vidste, at der skulle komme en øvelse, og hvornår det skulle blive. Men for at det også skulle være en øvelse for mig som indsatsleder for politiet, jamen, så har jeg faktisk heller ikke vidst noget om. Politiit aamma ilisimasimanngillat tamanna, aamma uanga allaat ilisimasimanngilara. Politeeqarfimmi maani inuup ataasiinnaap tamanna ilisimasimavaa qaqugu pissanersoq sumilu ingerlanneqassanersoq. Ilulissani paliseqarfiup allaffia pulaarparput. Tassanilu paasiniarparput juullikkunni qanoq naalagiarnerit ingerlanniarneqarnersut. Tassa juullikkunni pilersaarutit aallartittarput imaasiusinnerusukkut aajuna sapaatip aallaqqaataaninngaanniit. Taamaalilluni naalagiarnerit aajuna sapaataani ingerlattarpagut. Kisianni sapaatiuppat tassa naalagiarneq nalinginnaasumik qulinik ingerlanneqassooq. Taavalu tusarnaartitsineq aamma pinngitsoorneqartarusunngeqisoq sapaatiuppat ingerlanneqassaaq nalunaaqutaq marlunut. Siuni oqaluffiani. Taanna kikkunnut peqataaffigineqassaaq? Ilulissani erinarsoqatigiit assigiinngitsut pingasut, Ilulissani erinarsoqatigiit Paluit, taavalu Imilikkut angutit erinarsoqatigiit, taavalu aamma meeqqat aamma peqataasassaallutik. Taanna aamma qilanaarnarpoq. Tassa meeqqat amerlanerusut peqataasarnissaat kissaatiginaraluartoq ikittuinnannguit nalunaartarami. Aammami ima uagut kukkussutigaarput allagartaliilluta peqataasussarsiorneq ajoratta. Uku erinarsoqatigiit peqataasartut isumalluutigisaratsigit. Tassa juullikkunni naalagiarnissaq tikeriarutsigit, tassa 24-ani oqaluffinni tamani nalunaaqutaq ataatsinut meeqqanut naalagiartoqassooq. Tassa Naalakkatta illuani siunimilu. Taavalu pingasunut oqaluffinni tamani aamma siuni oqaluffiani Naalakkatta illuani. Taamatullu nalunaaqutaq tallimat qeqqanut aamma naalagiartoqassalluni. Tassa 25 qiviarutsigu. Tassa 25-ani oqaluffinni tamani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qulinullu naalagiartoqassooq. Taamatullu aamma nalunaaqutaq tallimanut Naalakkatta illuani aamma naalagiartoqassalluni tassa. Juullerujussuup ulluata ualikkuani. Taava qallunaanut aamma ulloq taanna aamma naalagiartoqassooq nalunaaqutaq marlunut. Taava 26 tikikkutsigu, 26-anni nalunaaqutaq qulinut oqaluffinni aamma tamani naalagiartoqassooq. Taamatullu aamma utoqqaat illuanni puigortunngortunilu napparsimavimmilu aamma nerliviartoqassalluni ualikkut. Taavalu decembarip 31, tassa ukiutoqqat qiviarutsigu oqaluffinni tamani nalunaaqutaq tallimanut aamma naalagiartoqassooq. Tassa nalunaaqutaq tallimanut. Taamatullu aamma ukiortaarsiortarpugut, ukiortaaq taanna aamma januaarip aallaqqaataat 2017. Oqaluffimmi siunimi naalagiartoqassooq. Taamatullu juullip sapaatai ukioq manna tassa ukiumi tulliuttumi 2017-imi juullip sapaateqanngeriaratta. Januaarip arfernganni kunngip pingasuni nalunaaqutaq tallimanut juulli naggataarallarlugu nalunaaqutaq tallimanut oqaluffinni tamani naalagiartoqassooq. Tassalu aamma iluatsillugu ilisimatitsissutigisinnaavara. Januaarip ingerlanerani tassa qulingiluaaninngaanniit naatsorsuutigineqarpoq siunip oqaluffia matugallassasoq ima apriilip naajartulernerata tungaanut. Tassa qiianartarpallaaqimmat ukiut arlallit ilungersuutiginikuugatsigu suliarineqartariaqarnera. Tassalu ukioq manna imaluunniit ukiup tulliani tassa 2017-imi ukiup aallartinnerani siunip oqaluffia suliaralugu aallartissooq qujanassaqisamik tamatsinnut ilagiinnullu. Nalunngilarput tassa qiianartorujussuusartoq oqaluffissuaq takanna nuannarineqartorujussuugaluarluni kisianni qiianarpallaarnerit ilaatigut ajuusaarnartarput tamatsinnut. Ilaatigut immaqa pisuutinniakkaluarlugu kisianni timitsinnut sunniusimasarpoq. Oqaluffiup qiianarpallaarujussuarnera. Qujanartumillu suliarineqartussanngorpoq neriuppugut qiulertarnerup taama qaangiukkumaartut. Tassa pilersaarutit malillugu ilua siullermik suliarineqassooq ukiuunerani. Taava kisianni qeqarfiit nalaanni naatsorsuutigaat ilua naammassereersimassasoq. Tassa aprilip naajartulernerani. Tassa aprilip naanerani naajartornerani tunniuttussaavaa taamaalillutalu qeqartut takanna qeqarfissat naatsorsuutigaavut ingerlanneqassasut. Naalakkatta illua aamma suliarineqarluni aallartissooq. Taava Naalakkatta illua piareerpat, qeqartullu piareerpata, Siuni oqaluffiata silataatungaa aamma suliaralugu aallartissooq. Taamaalilluni tassa kittaartumik suliarineqarnerit ingerlassapput. Pissanganartorujussuuvoq qanoq naammassilluarneqartigiumaarnersoq. Iluaqutaassanersorlu aamma neriuppugut iluaqutaassaqisoq. Ilulissarmiut tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut aammalu ukiumi qaangiutilersumi oqaluffissuarminnut tamanut kangerlutik orniguttuartarnerat uummatissinni pisumik qutsatigerusupparput nuannaarutigilugulu. Taava juullisiorluarnissaannik ukiumillu nutaamik aamma iserluarnissaannik kissaatigaarlugit. Sapaatiummat adventip sapaataani siullermi Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani. Juullilernerani tusarnaartitsisoqarpoq. Ilaatigut utoqqaat peqatigiiffianni erinarsoqatigiit erinarsorput. Sinerissamiit Qaqortumiit aallartipparput, isiginnaarluarisi. Taava maannakkut nunaqqatigiilluta nuannarisarsuarput tussiaqatigiissuugut, atissavarput inoqatikka Ukorsiit. Eqqaamavakka.